De sir, de kardom de sir. Nangjutdunnon sir, nangjutdunnon de sir, de kardom. Anung susi ho nangliphan pot netum vote nangjoklo. Ke nangpathe nangpadinglo sir. Neli somar anta bang hem dotlaklo. Nangjutdunnon sir de, nangjutdunnon sir. Nang Kardom, non neli kedo lake ladak Parokhowa adunghet kedo, Nagaon district adui ahoi mate la ilitum Karbi Anglong district lapen Nagaon district adui ahoi kedo labangso longle kimi along kedamtang aningkan 2022 aningkan ladak Matijong achiklo ke ladak monit atum suri suri amuluk kechetong halabangso ahut ta nelitum paklang ponlo. Ladak suri suri amuluk dosi ladak labangso alongle along, kebikok alongle along, labangso alongle along longle nangkecheraiji pu pen halaso ahut pen penang non labangso achiklo an monit atum dolo. Lasi non labang ke nangpaklang pon nanglitum aphan, non abang an abang ke ladak don 100 sose ahemtun atum hem chikim ponbomlo. Lasi thek ponlonglo, non sitame la neli jirpo paklang ponpo. Aningkan la mi atum choklem bom apot. Lasi nelitum nangkove chepha chepha amat pu Kaziranga ta ho, Morigaon ta ho, Nagaon ta ho, pu Dokmoka, pu Howraghat pen, pu ahavar pen longle kave kave atum akhobor alongsi dak vanglo. Lasi sopta chiri isi sita chethak krai do. Lasi neli kipuji ke sonlo, je dak ke ahoi ta ahoilo apot. Lasi la council along chiningri pu henlo. Ako EM aphanta, EM sir, Nomati EM Ritesh Enghi sir aphan neli chiningrilo, je dak kedo arat atum aphanta nohok pen do nangrai dun nangji, anke patta heta nelitum aphan nangpekvek nangji pusi neli dak pen la sir atum aphan chiningri-iklo. Monit atum ta dobomlo ma la, no ma? Ha? Ladak dobomlo ma, hem kimdet pen monit atum ta dobomlo ma? Hem kimdet pen ladak monit do-olo, dothilo, ajo nerlo ta do-olo, aning nar evang ta itum chesong chesongsi, nelitum chesong chesongsi ingnar aphanta phlungbomlo he. Lasi domkol haihui ta che-elo, nelitum ekdom poisa do avita keduk kaharat pusita, chirung chirung 100, 2 chirung chirung pusita nelitum domkol ta che-elo, pai chingkailo, hemso hemsa ta chikimbomlo, non dothiplo, kove arong haihui ta che-elo, ajatlo, non ma ke chainong haihui ta chepangrengbomlo nelitum. Non adim abang pachini pon thada. Dak abang ke lake Hojai district, anpar Karbi Anglong district ahoilo he. Adim amen ke dak ke aphrang aphrang niphu atum adim ne nangpu ke lake Thaikroi pu, laso adim amen abang ke. Thaikroi pu. Ko-an hectare do ita aso along? Ko-an hectare ma ke labang ke idea ave he. Nelitum ta heta 300 bighas pak doji bon. Laso area abang ke. Te dak ilitum tebok he ladak Phuloni circle laso along pen department atum pini kevang lason atum ma? Pini kevang ke non ako ke ajat ta avelang. Ajat ta birta longlelang non ako abang ke. Thangta pupelang ke te. Thangta pupelang non ako abang ke. Lasi pilo chiningri pon nanglitum laso alongle along kedo aphan abang ke? Dak la nelitum la thirthip pen dolong nangji. Oh, la EM sir aphan, anke la revenue EM sir aphan, anpar ke la CM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri ke pu henlo. Je dak nelitum aphan la council pen nangrai nangpo, anpar ke longle patta heta nang, sa dak council pen nangpek nangji pusi nelitum dak pen chiningrilo. Asor lo, dak nelitum ke kidney je mistri bali pensi kevang. Lasi longle do pusi nelitum ta kevanglo, longle ave, pini osomar ta arloso kimi an asor dodun laplo. La-an si lo kesung. Lasi chiri isi longdunlo. Longdun pen ning arong parlo. Lasi Ritesh Enghi, sir Ritesh Enghi, nangli ta nangjurdunnon. Je patta kelongji aphan, nelitum aphan nangpadoji aphan le nangjurdunnon. Ingnar pen chesong, kurja pen chesonglo nelitum ladak kedo. De sir, de kardom de sir. Nangjurdunnon sir, nangjurdunnon de sir, de kardom. Anung susi ho nangliphan pot nelitum vote nangjoklo. Ke nangpathe nangpadinglo sir. Neli osomar anta bang hem dotlaklo. Nangjurdunnon sir de, nangjurdunnon sir. Nangliphan vote nangjoklo sir, vote nangjoklo. Yes, sir. Bukla ko sorong lo? Bohina Dotto. Pi aphan abang? Nelitum ta longle kave ajoine si kevang. Oh, ni ko-an lo dak do ta? Nelitum ke dak kedotang ke chiklo jon phli bak dopo bon, hem si chingtang. Oh, dak hem chikim-etlo dei? Chikim-et, ako bari ta kopi ding pipiklo nelitum. Cheta. Pilo pupo kan? Hedi, Dak kedo kesung pen la ingnar pen chenglok, gurja pen chenglok. Ke imek jang ahe, nu jang ahe. Jo, lasi nelitum ta arleng kethe atum aphan ta me nangrap nang. Si matha ilo. Ilo na. Me akrong nangrap nangpo sa atum. Hem rit ta nanglang nangpo. Itum Karbi akhei atum pute kachinghon ta dopon nangpo. Ke sar EM sar atum aphan an sitame, CM atum aphan an sitame, an suse choningri thuse let thotlo neli. Kesung mena ajoine hedi. Oh. Ajumang tame non tame ho. Imek thore megri jilo. Changting te lang dang na nang-iplaji. Nge ko-an ne ke kosto nelitum. Thai sita dam-ik-elo. Kevang nang dalo ke an kosto pen kevang, pa an khorot pen ke nelitum dak ukang rup pute kosonlo. Dam athai ta avelo. Abi kesung pensi an kahelo pen kevang nelitum ta kabor-i. Di. Ke dak Dengaon along ma. Dengaon. Pi aphan lo vang ke? Longle kave ajoine masi neli ke dak an vang nangkok. Longle longponlo. Longle chiri si nangpek lo. Mantu pen lo dopon ne? Nelitum ke chiklo jon thom plengpo pon. Dak lok kedo si? Dak lok si kedo lo. Oh. Ante ladak nanglitum hem kimpon ajat lo, ante mo pini eviction detji pini lahai mathapon ma? Mathalo. Pilo lasi pupo? Councillor sir aphan ta nangrap nangpo la EM atum tame nangrap nangpo kethe ding thangsi choningri lo nelitum ke. Patta long nangpo nelitum ke dak kedo thippo. Oh. Nangthur pu setame nelitum ke thur ke phila longle avedet ajoine si nelitum ke vang damdelo, longle avedet ajoine. Oh. Ke Hojai district pensi kevang, Hojai district Akashiganga pensi kevang, adung lasi jo nelitum ke kurja pen kedo kasiksak lasi jo nelitum ta anadin kurja pen kedo lasi non Karbi Anglong alongle along jo lasi longle mane pu dokhol pusi nelitum ta mane 1 bigha bak long unji meme pusi nelitum ta nangchedokhol dun. Lasi nelitum poisa ta khoros pik anlo. Lasi non bang nelitum ekom, hem rit ta chikimlo, lo covid ta chi-elo, mane ajat sita nelitum cho-e bom chosom bomlo lasi non bang nelitum kedo thippo pusi lasi nelitum mathalo, ako lasi sorkar aphan ta nelitum chiningrilo. Kali, kejoi ke kali pu adim abang lalo, dak ke ingnar akhut lo lake. Lasi ladak kedo, ajo vang kedo atum aphan ta neli laso channel along pen choningri kangtung abang lalo, kangri kangkrang pen kedodedet nangji pusi neli dak bangso channel ahoi pen kechoningri dunlo la kadokave dak kedo arat atum aphan anta mo kopine kangri kangkrang pen matha krang mat kopine pusita lake hala juntu hala elomso temporary committee halaso keseng atum aphan sitame labang ke akoi pilongle. Anke hula non abang ke dak ke rong rup kechokimlo pulo tangte dak gaonbura do nangji, kadokave kecharhe pen danglok adiuri kadokave dolap nangji, hala ke committee ke un-elo lake. Dak doji pulo tangte dak ke rong asar atum si chepathek nangpo. Rat atum si thek nangpo non abang ke. Hula longle elomso kechethak ahut chethak thekthedetji pu a committee keseng ke non ke avelo pule nanglitum matha chol. Athe hala ke tang-etlo. Si non abang patta aphan abang pen pulo. Chesong hur hur nangpo rat atum si. Lasi la nanglitum aphan choningri dak pen choningri abang ke lalo anuttin abang pule ladak vang pen nangdo pusita la rong atum abang si rong cheseng nangpo. La kadokave rong along kenangsot amung an abang ta nanglitum angbong si chebak nangpo. Komatsi gaonbura choi ma komane kopine la ason do-an sitame. La nanglitum angbong chingvai pen le cheselek no. A committee men pachini pon ma? A committee ke la elomso aphan halaso ahut keseng ke Thaikroi Development Committee pusi. Thaikroi. Thaikroi. Oh, oh, oh. Ta non abang hala ke laso a committee ke non ke dorkar kelo pusi nelitum bangso a channel ahoi pen ta rat aphan pachinilo. Athe halaso a committee ke mo mo ta dak kithi kejang ta latum si pon unpo pu ta lake kali. Non abang rat aphan si. Oh. Rong chokimlo pute monit ke arnisi kethi vekji. Lasi lahai ta kadokave ta. Non pensi kechesik si kenangpo kedo vekji pulo tangte. Si la-an. Oh.